phere me mea porahut isi birta kemi Assam corona vura ke so kelonga phai nang jumbomlo Vomu langso choki hola pen dei thor le thor to war kasilam pa me me jok ningkane si pleng plea ko pen nang heng no er Panjana roelong arni vangta machine pensi sangti purbomla Pini Karbiang long life prime time birta long pen nilisa mijur bon kilingpi Nonar juik tha birtang ton pen Aprangar ni along pen corona ke suavur Kamrup Metro Guwahati along Bangsuri so siamulu ka phai positive ang thek long bomlo Bonta nona banke arni vang corona ke so kelong phai Bangsuri pen aber nang sun pen Assam apan isi ningkarong birta long ponlo Long rear lo mini lockdown kang hat kichun ponang thek ke long pon lake corona ke so phai Assam along jum pon bomlo Labang song thek lake aruni phai trainer kebarni ke long pon birta Kamrup Metro Guwahati along Bangsuri siso siarmu corona ke so phai aber kisun bom birta Chief Minister Himanta Biswa Sarma thanpachini ponlo Guwahati city along corona ke so phai clip bomlo Labang song thek lake mini lockdown kang ha ponang bong jongsi langdamlo pulote penangar ni pen Kamrup Metro bai kang arar kisu ke phuar ni pen nangli langdamlo pulote non ke COVID-19 ke so bur clip bomlo non amat ke Kamrup Metro Guwahati along corona ke so kilong pon phai lake bang pharo sir kebra inquiry si lasonsi Assam along corona positive kilongar mu clip bomlo Bang suri sir kebra pharo hinira bang phokebra isia mulu gaphan corona satlang kilang ponang bong pen bang suri phora pharoner kebra bang thong kebra pho amulu ga tuma phai ansi corona positive long Lapu corona joine pen karli nanga phai lake bang troxy kebra ke tho News report Karbiang Long Live Lakhain koi raphon nilip MSC constituency ke parlo vomu langso pen chuki hola vur put pen dei thor le thor BBDC atowar rada tumka cheleng messenger phan selam pon bomlo bonta atowar ka selam pa meme da jok ke tangtang ajo anta nangheng nodun thu bomlo Karbiang Long atokano tovar melang ka veki sumpu Karbiang Long ke jatum chini si KAC kachari tum pen central sarkar pen jingki jithansi Karbiang Long lo rong atokano alongta tovar ka selam asai deng bomlo Bangso jok Karbiang Long arlo kido atokano arara tumta aning karong chipirinti lo bonta bangso towar ningkan ko andamji athe non malom PMGSY towar kasilam pen danglok kapre pen rong atokano along aki iksiba towar kasilam pon bitumen ki pipon si richimun anta inglumle ansi kapar thachor bangso jok towar kasilam tumpen atowar ke silam pon bomlo ki klema tumta aprang keng dera banke towar pa me pon bomlo bonta aphi keng abangke kaheng nodun phitsi ke thek pondong ke ong lason thotsi vomu langso pen choki hola vur put pen dai thor ka cheleng thor atowar pi ka salam ponta lason si nangman detlo athe bangso atowar ka salam nonamat koila matia long am litang bonta aphi keng abangke atowar nang bang dun bom tanglo lasila pusona atowar ka salam pon pulote ningkan ko anlo ke dampo Matang te contractor aphan PWDSI kam engineer SDO SO tumpentong lapuson ke klempon don pu hukum ki pipon ma Jongsi kali pulote ko puson pensi bangso towar lapuson ang ke mandet la Lasi towar ka selam pona hut PWDSI kam tumpen kachelang don akenang sotpino Kali pulote rat long ri kapaching thora men pen rada tangka kapanohok pia bangke thanga lewe detpo Chuki hola pen Sonjit Kro Karbiang Long Live Karbi Longri Havar Hapat Mesen la pen tirthip nang jipura Karbiang Long arlo ke do an sangti ki phura tuma phanta machine pen sangti ke pa phur pheda je phansi hukum pi ponlo bonta KAC kacharia tumke thangta nangvi thek thepu matha ponsi arni wang machine pen sangti ki phur pangreng klung pangreng dersi sangti phur pon bomlo Lang ikta Karbiang Long Live ke lang araratu bangso JCB pen kopia sonsi tipura relo nangli tum chini ma Karbiang Long Live ke lang araratu nangli tumat hata hai laki long le ki hut pusi bonta kali donatu laki sangti sigi pul
ahok lake panjana ro elong arni wang amat mission pen sang tiki phursi plung der le bonta madul imnam rai ko masai ki pen ke ac kacharia tum pen ta ki khang dona bang amat se JCB pen long le ki phur pen tang lok towar ka selama long ki en ponsi ki phek long ki ong bonta non ke plan kaching khana akaya hut ke ajara sonta ake prap lapen akaching khana sayamu saidesi maduta ke klempon la so joksi sangti ki phuratum ta JCB pensi sangti phurong ta haipo bonta mu iprang ko pilo ke manpo nangli tum chinima mu ovi kimietum ko pilo na ke manpo bangsu penajok aroi na arnu theklu langroi langjeng nang kreng et ta theklu jongsi langroi langjeng along lang kaduri nang do koklo pulote kisumji ko marlo lahailam kamatha parsi ponsi ke asia hin pen mission pen sangti ki pa phurlong le detchia phansi hukumalu bondo bonta ke asia tuma phan kilang plot jok ani wangta mission pen si sangti ki phurasai klembom lasi hukumalu pi chotchera along tin sangti ki phuralong ke asia hin pen chelang dun boma sontu recently Chuki hola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Jaipong lem sa tumta corona jok longri kang kirchek apor hut kidu kelak araratum an e om pen jok apran dam de det nang jipu matha ponsi ake joy pen sang kerona sai dingpon. Kedam tangan ingkan det pierlo corona pen jok kang kirese kachong dat chot araratum choklem chodam la pen beha be parana thu penang ke sung chitong nang rentilo la sonsi pining le thot setame kedam tangan ingkan sonta taxi nang man thulilo la pusona ke sung apora hut arni wang kachong dat chot kidu kelak araratum aphan an e om pen jok apram dam de det nang jipu sarkar tu matha parsik ponsi ration card ke do tu aphan inudalong sanglin pho an ake joy pen ron ponlo লাংহিৰ সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত লেম্পছবিলাকত প্ৰায় এডিশ্যনেল চাউলটো দি থকা হৈছে আজি ইয়াত আমি আহি দেখিছোঁ জাইপং লেম্পছেও সেই এডিশ্যনেল চাউলটো ৰাইজৰ মাজত বিলাই দিছে কোভিডৰ গাইডলাইন পালন কৰি পেলাই গোটেই ৰাইজৰ মাজত চাউল বিলাই আছে আজিৰ পৰা আৰম্ভণি কৰিছে আমাৰ এই লাংহিন বিডিচিৰ ছেক্ৰেটাৰী আমাৰ লেম্পছৰ চেয়াৰমেন সেক্রেটারি আর আমার মেম্বার সকল আছে রাইজ আছে যথেষ্ট মানে সমাগম হয়েছে আর চাউল এনে ধরনে কোভিডর গাইডলাইন মানি পেলাই 11 বাজিলৈকে দি থাকিব গতিকে আহি পেলাই ভাল দেখিছোঁ এই জাইপং এরিয়াত চাউলৰ পৰিমাণ যিমান আহিছে আৰু এতিয়াতো কাৰ্ডৰ এগেইনষ্ট দি থকা হৈছে নিশ্চয় কোভিডৰ এই ক্ৰাইচিছৰ সময়ত নিশ্চয় হেৰি কাৰ্ড নথকা বিলাকৰ কাৰণেও নিশ্চয় দিব চৰকাৰে যথেষ্টখিনি চৰকাৰে কৰি আছে কাম এই Sangkirona porhut kachetong dun kido anarara tumta sorkar pen corona ronatang ke hok ponateng si sayang ding pachun pono langhin pen sarpangri tikathar karbyang long live Kidam tang aruni phai kretroxiani biswanat alongri borjarania mekar suren rongpiachor kaveng tipi corona ke sopen arong kachevoi joyejok radatum kaphere lapen kamang huprong aporahut jonji karbi youth club hin pen rongarada tumapan kachirok dok lapen kachiri pen ke du thekje phanpura chirok dok asai kedeng padupon Kidam tang aruni phai kretroxiani biswanat alongri borjarania rongamekar suren rongpiachor kaveng tipi corona ke so ke longpen arong kachevoi joi ajok radatum ke kaphere lapen kamang huprong aporhut jonji karbi youth club atum patupi ponsi pini aruni phai kreser cap arni kidu kelak araratum aphan corona ke so pen kachepong rai thekjia phan lapen kachere dun thekjia phan pura chirok to asai kedeng padupon lapusona porhut kidu kelak araratum aphan akijoi pen pak pharo phoso se marks ke rona saita dengpon Kivang jilangar ni sitame kidu kilak arara tumaphan akijoy pen marks ke ron lapen prekja mahawara long chirok to asai kedeng padu pon thubom ji pusi jonji karbi youth club lamjai sapo sunil teron nimroko machun bang hemputaro dihin rim bang rakesh be lapen pache thangchun bang anil rong pharatum pherang ke phan na pachini dun biswanat pen chandra singh rompi karbyang long live
EM lunsing teron tourism mate kijui kelangahin ar pudeng det pen EM teron asang ho kapin khat pona teng pen pini Mahamaya constituency mondola bitung atum klobora langsun an humri damsi kapaching thurasai ke claim ke dam japhan langcha ripon Mahamaya constituency ka perlupon Jasemet Virwar Havar long isi Karbianglong district arlopen kang tuinai klobora langsun along an kijui kelangadim tourism hin pen kuson si kelang chari ponang jima la pen kupu pensi towar kaselang pon unjima pu pen chenglok kadu ka ve kelang messenger phan ke asia hin pen bor ipon lo Laso joke ECM lunsing teron kapin khat pona tengsi Mahamaya constituency mondol committee tumaphan isia bitung pen hudak kang tuinai inglonga phuchong ke do klobor alang sunalong an kapelang damche phan pin khat ponlo Labangso MCMC bitung pen ke Japon along Denarong Marketing Lem Society Secretary Bikram Kiling Lem Chairman Khorsing Timung Virwar KCS Unit Klembangpu Mohori Bay Mahamaya VDC member Lawrence Rong Pipen Danglok Penang An Virwara Havar Ariso Tumpen Chepatir Piponsi Ada por 5 kepa por Atimalong An Palidamsi Karbianglong District Pen Kang Tuinai Klobor Alang Sunalong An Isiang Dungkiti Kelang Tarlip Asai Dengpo Denarong Pen Bikram Teron Karbianglong Live Tangte pini prime time abirta ke lapon se kang tonik lo do me thak me kardong